Okey, sekarang pukul 9.02. Terus tiba-tiba nervous pula kan, kenapa senyap ni? Okey, kita tunggu lagi ya sedikit 3 minit lah ya, 95 minit begitu kita rasanya boleh start sudahlah. Sebab kita kalau boleh kita dapat selesai dalam pukul 11, should be nice lah. So boleh siap-siap sekali mau pergi menyahut seruan azan. Sebelum tu just sebagai kiranya saya just mau confirmkan saya punya skrin jelas, suara saya pun tidak terlampau kuat, tidak terlampau sayup kan? Jelas, Cik. Semua jelas. Alhamdulillah, terima kasih. So dalam masa 2 minit saya akan kick off the session SPI. Takut saya mau sebut webinar. Sebab macam besar sangat term tu kan. So this is just sharing session lah. Lagipun saya pada hari ini saya akan sentuh dua new feature of UFuture yang saya rasa sangat sangat-sangat related juga dengan ODL yang akan mula pada hari Isnin ni lah. So yang untuk feature-features yang lain macam contohnya yang saya selalu tunjuk berkenaan ini saya belum tambah ni. Okey, berkenaan dengan learning activities and assignment, assessment bagai semua tu, itu saya sudah adalah sikit saya buat, nanti saya kasih siap sekali semua dalam tu dekat Google Sites. Nanti saya share link Google Sites tu, kawan-kawan boleh tengoklah dekat Google Sites. Ada juga pre-recorded video yang saya kasih arrange berdasarkan apa? Dia punya topik lah, bolehlah topik. So dalam UFuture ni sebenarnya dia punya features yang kita mau start bosan kan? Tapi taklah, just overview. Dalam UFeatures ni kenapa dia kecil? Okay. Alright, apa benda jadi gaduh? Kan dia dah keluar. Biarlah. Okay, so dalam UFeatures ni kita akan fokus on learning activities and not assessment. Assessment ini learning activities. Okay, nanti saya akan kongsi juga sedikitlah macam mana mungkin boleh juga digunakan sebelum start ODL nanti, di mana kita boleh lambatkan kita punya material tu, tapi still student cannot ada akses kepada kita punya, kecuali yang kita tidak schedule kita punya learning activity tu. So student boleh buka, contohnya welcome notes ni kan, orang boleh buka sekarang lah. So bila orang buka UFeatures, orang akan kalau orang pergi learning activities, orang akan nampak benda ni semua. Cuma yang lain orang tidak boleh buka lah seperti mana yang saya boleh buka macam tu. Okay, kecuali yang tiada learning yang warna merah ni orang boleh buka lah. Macam kata-kata aluan gitu. Alright. So ini yang untuk teaching and learning punya materials yang kita boleh gunakan UFuture. Tapi untuk tujuan assessment, assignment, saya still berpegang pada Google Classroom lah bagi memudahkan grading dan juga macam mana membuat reporting. Okay. Sebab semalam saya baru nampak ada updates. Sekarang kalau semua ada yang perasan, saya baru buka chat ni. Kalau ada yang perasan, Google G Suite sudah bertukar, dia rebrand macam baru je lah, kepada nama baru, which is Google Workspace. Okay, selaku pengguna G Suite, kita tahulah, so dia ada rebrand sedikit in terms of
mungkin logo, jangan terkejut kalau logo dia berubah. Google Meet tidak sudah warna hijau gitu, dia colorful. So, sekejap saya kasih hilang dulu nih. Kamu dah nama. Show names, floating, alright. Oh, banyak betul nih. Alright. Okay, saya buka chat di sebelah sini ya. Hai, Dr. Dayang, Kak Dayang, Kak Nabila, dan semualah sini saya dah dapat, saya sudah tutup yang di atas tu kan, supaya tidak mengganggu. Saya just buka Zoom group chat saja dan juga saya boleh, so siapa ada yang mau bertanya boleh sama ada terus bersuara ataupun boleh ajukan pertanyaan melalui group chat ni ya. So sebab saya buka juga group chat untuk pastikan ada yang bertanya tu saya boleh jawab lah. Okey. Jadi bismillahirrahmanirrahim, sebelum kita memulakan kita punya sesi perkongsian pada hari Jumaat yang berkat ni, marilah kita mula kita punya majlis ni dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, sekali lagi Assalamualaikum dan selamat pagi kepada rakan-rakan pensyarah, Dr. Nabila, Dr. Dayang, Dr. Aziz, Mariam, Kak Tohira, Kak Rus dan semualah yang tak dapat sebut tu minta maaf. Pertama-tama sekali saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasihlah mungkin kalau Kak Faika ada sini ataupun Cik Marius sebab bagi saya kepercayaan untuk berkongsi berkenaan dengan Your Future, walaupun saya baru juga dalam benda ni, tapi adalah benda-benda yang saya tahu sikit, so saya akan share lah. So siapa yang tahu benda yang kita tidak tahu tu boleh share teruslah. Sama-sama dapat manfaat yang lebih kan. Okay, so apa yang saya mau sentuh pada pagi ini, Kak Faika pun ada. Link apa tu Kak? Link Your Future? Oh ya, yeah. Alright. So lagi best kalau sambil saya tunjuk nanti sambil kita hands on terus lah kan. Boleh try terus dengan student masing-masing. Sebab apa yang saya tunjuk dekat sini adalah contoh daripada saya punya future sendirilah, which is saya belum lagi berkontak dengan saya punya student. So dorang mungkin tidak aware pun apa yang saya buat dekat sini. Okay, dekat sini. Which is saya akan sentuh dua perkara penting yang bagi saya macam baru jugalah kalau saya tidak silap, which is sistem online class. Mana sudah? Okay. Untuk sistem online class tu, kita kena pastikan kita sudah add in kursus-kursus yang berkaitan lah. Okay, yang online class tu sebenarnya tujuan dia adalah untuk kita track attendance student yang pertama. Yang kedua, nanti kemudian saya tunjukkan, saya just cakap dulu. Yang kedua, dia boleh macam letak repository, apa namanya tu? Contohnya video conferencing. Untuk bila student tak perlu tercari-carilah ke mana dorang bertanya lagi mana link kan. So dorang hanya perlu terus masuk ke dalam YouFuture, dorang tahu di mana mau cari tu. Like kalau ada link untuk kita letak video Google Meet ke ataupun Zoom ke atau apa-apa aja link yang kita mau letak. Google Classroom pun saya rasa tidak masalah untuk kita letak. So bila dorang klik, dorang akan redirect to that particular software lah ataupun ni device. Alright. And then yang ketiga saya nampak tu function online class, dia boleh wujudkan satu kiranya macam dalam Google Classroom jugalah, dia akan ada link untuk pre-recorded video. Maksudnya habis je kelas, contohnya Google Class, Google Meet, kita habis kelas kan dia akan hasilkan file folder to Google Meet di dalam Google Drive, which then kita boleh ambil tu dia punya link and then kita boleh letak link tu di dalam online class tu. So bila-bila masa student rasa macam mau balik ke
minggu pertama, minggu kedua punya lesson, dorang boleh just terus klik dekat link tersebut untuk buat revision ke ulang kaji balik video tu. So kita tidak perlu sakit kepala mau fikir mau atur dia dalam Google Drive lagi, di mana dia disimpan, dia punya permission of, yalah kita ni kan UiTM, dia domain dia, kalau kita tidak tukar permission dia, dorang kena minta access dan sebagainya. Terus yang itu kita boleh jadikan dia repository lah. Itu untuk online class. Dan yang rasanya paling penting untuk tujuan audit lah kali, kita boleh print out the attendance nanti ya. So student bila dia masuk dalam UFuture, ini sekadar teori dulu, nanti kita tengok apa kejadian dia. So nanti takut saya kelam kabut mencari itu di mana. Dalam tu attendance, student akan klik button dekat situ 15 minit. Dia akan buka 15 minit sebelum kelas. Kalau jam 8 kelas, 7.45 dia akan sudah boleh buka, sudah boleh klik sudah. And then dia akan tutup 15 minit selepas tamat kelas. Kalau kelas tamat pada pukul 10, 10.15 adalah paling last student boleh clock out. And then after 10.15 tu baru kita akan tindakan kita untuk klik verify. So once kita klik verify, then kita boleh print out lah. So mana-mana yang tidak ada masih merah pangkah tu tidak jadi warna hijau tanda right. So itu kira absent lah. Lebih kurang juga dengan apa? Tiada lah. So memang itu dia sistem dia. So kita tengok apa jadi. So kita pergi satu-satu dulu lah, online class dulu. CDL, CQI, kemudian sales kongsi. Sebab yang itu CDL, CQI sebenarnya benda yang sama juga datang daripada kita punya pelaporan yang kita buat baru-baru ni kan, daripada Island punya data kan. Dia just kasih susun cantik-cantik lah, dan dia ada kiranya macam level-level yang boleh access CDL, CQI itu. Macam RP dia boleh access CDL, CQI, performance semua dia punya LIC, and then KPP pun boleh access juga bagi dia punya level, dia boleh buka dan sebagainya lah. So itu orang kerja management lah untuk tujuan penambahbaikan dan sebagainya. Okay, so saya pergi salah satu saya ambil Fin 368 lah. So bagi yang baru mungkin tak pernah lagi guna, ada yang belum tak pernah lagi guna UFuture ya. Sebelum kamu buat apa-apa kena add in dulu ya, kamu punya cost masuk ke dalam pastikan ada muncul dalam dashboard. So kalau tiada muncul, kamu kena add that group. Yang itu pandai juga kan, tak juga sesuatu, boleh pergi setting, nanti dia akan redirect ke kita punya navigation nanti. Alright. Okay. Di sini dia akan keluar navigation yang baru. Minta maaf ya, macam semalam cantik ya dia tu buka. Daripada tutup sudah. Mungkin dia mau saya lagi besar saya punya tu kan. Tapi boleh nampak kelas sini ya. So di sini nampak sini ada online classes, online class. So student pun akan ada ni navigation ya. Dalam dia ada menu ni dalam navigation dia, online class. Cuma ada sedikit perbezaan lah, of course. So bila kita klik online class ni, so dia akan keluar macam ni. Alright. So apa yang kita boleh buat dekat sini, macam sekarang ni kan masih hari Jumaat, so belum start kelas, but then kita boleh schedule lah. Just klik dekat schedule ni. Alright. So enter class name. Contohnya Fin introductory session ke ataupun Fin Trees. Yalah, ataupun week 1 ke whatever lah yang kita mau letak kan untuk kelas. Contohnya Fin 368 ada hari Isnin pada pukul 8 ni. 8 pagi hingga pada pukul 10 pagi. Alright, so saya letak Fin 368 introductory session, and then date dia adalah pada 12 hari bulan 10 2020. Start time saya letak pada pukul 8 pagi dan dia berakhir pada pukul 10 pagi. So 2 jam lah. Platform kita boleh pilih bukan sekadar Google Meet, kita boleh pilih sama ada kita buat dekat Google Meet. Ini optional saja, tidak semestinya kita wajib kena buat
video conferencing kan, sebab kita kena consider juga kita punya keadaan kelas tu macam mana. So kalau rasa macam boleh dibuat adil untuk dibuat video conferencing, then boleh proceed dengan video conferencing. Kalau rasa macam ramai tidak dapat join disebabkan internet lambat ataupun keadaan geografi yang tidak berapa mengizinkan, dan boleh klik dekat others punya option lah. Alright. So ada Zoom, ada Microsoft Teams meeting dan others ni macam kalau just kita buat self-paced learning kan, self-instructional materials yang kita sudah siap dalam Google Slides saja, tapi semua suara, video semua dalam tu sudah. Okay. Boleh klik others lah. Okay. So macam saya letak others tu, just specify the platform. Macam tadi tiada Google Classroom, saya letak Google Classroom. Saya buat melalui Google Classroom. So sistem tahulah kita buat melalui Google Classroom. So contohnya kalau saya buat pakai Google Meet, dia tidak akan keluar tu lah, just terus masukkan live link. Mana mau dapat live link tu yang mau masuk tu lah, yang kita invite orang masuk kan, itu kita letak dekat sini. Tapi kalau kita guna, contohnya tadi saya guna Google Classroom, di mana kita mau dapat dia punya link. Okay, yang ini a bit tricky lah sikit ya, sebab since kita punya kelas tu dia ada kod yang berbeza, kadang 368 pun saya ajar dua grup contoh kan. So kena very particular, spesifik lah, contohnya dalam Google Classroom dia ambil link yang ini link secara general. Dia kalau boleh dia mau link yang yang spesifik punya kelas tu. Contohnya saya kata 368 kan tadi. So untuk dapatkan link dia ni, just klik dekat 3 titik di sebelah kanan paling atas ni. Okay, dia ada keluar move, copy invite link, edit, copy and archive kan. So just ambil copy invite link. So kalau dia klik invite link tu, dia termasuk dia belajar lah Propens. Alright, so just paste the link dekat situ. Alright. Recorded link boleh letak kemudian. Of course kalau buat Google Meet belum habis lagi record kan, so belum boleh letak, tapi kemudian kita boleh update nanti dalam table tu. Okay, so biarkan kosong tak apa. So target group banyaknya. Okay, contohnya 368 tu adalah BM1195A1. Alright, this one . So klik lah. Harap-harap tiada yang buka saya punya picture dulu lah. Saya ingat ada kelas. Okay, so klik save. So student pun akan dapat notification juga. Dia akan keluar situ dekat sini, dia akan beritahu tu kalau student PK lah. So semua notification akan keluar sini. Macam kalau saya buat welcome notes ke atau tapi orang lain tak boleh, kalau dia buka pun kosong je tu. Hanya orang yang berdaftar dalam kelas tu sahaja. So apa yang keluar selepas kita klik tadi tu adalah benda ni. Alright. Okay, class name, kita punya date yang kita akan buat, maksudnya kita schedule sudahlah. Start time pada pukul 8 hingga pukul 10, 2 jam. Platform others, and this is the live link. So kalau student klik, contohnya siapa yang buat Google Classroom untuk kelas pertama ni pun kan, boleh je terus suruh student just log in terus masuk dalam YouFuture dan klik je live link tu untuk kelas hari Isnin contoh. So bila dia klik, dia akan contohnya saya klik tadi Google invite link kan. Walaupun dia tak pernah lagi berada dalam Google Classroom tu, sama jugalah macam kita bagi invite link dengan student. Bila dia klik, secara automatik dia tetap akan terregister sebagai student dalam Google Classroom ini. In case kalau macam dia tak pernah ada Google Classroom pun, dia akan disuruh register lah menggunakan Google account dia. So dia akan jadi pelajar di sinilah. Okay. So benda ni kita boleh apply terus lah. Maksudnya tidak perlu lagi mau copy paste link masuk dalam WhatsApp group apa bagi semua. Just bagi tahu ketua kelas, sekian-sekian, semua benda ada dalam YouFuture sudah. Just kamu just masuk online class tu, klik dekat live link untuk kelas untuk hari Isnin ni. Sebab benda tu kita sudah schedule kan. Hari Isnin dia akan start. And then kalau ada macam Google Meet tadi, kita boleh edit dia masuk dalam ni. So habis kelas sudah, balik ke sini kita just klik edit, ambil link, paste dalam ni. So
bila masa student mengulang kaji ke apa, benda ni tidak akan terpadam selama mana ia berada, selama mana you feature dan internet masih kekal di muka bumi gitu. Okay, maksudnya dia akan ada situlah, tidak akan dipadam oleh sistem. In fact, macam saya semalam pun saya cek, masih ada yang dari zaman saya part time dulu 2015. Maksudnya kita masih boleh kita masih boleh masuk dalam kita punya course tu, in case kalau kita mau ambil material yang kita sudah taburkan banyak dalam tu kan, masih kita boleh akses lagi. Macam saya semalam saya buat sekelas dengan ex-student yang STEM lepas, masih boleh pakai. Dia tidak padam ya. Cuma yang dalam dashboard tu hanya yang aktif kelas sahaja akan muncul. Selagi mana kita tidak leave the course, dia akan ada dalam sistem UFuture. Alright. So class attendance, this one yang paling menggairahkan ni. So bila kita klik view sini kan, okay, dia akan keluar pop-up macam ni. Right. So tadi saya schedule hanya untuk satu grup ni saja kan. Kalau kita schedule ada beberapa grup, dia akan keluar list semua grup yang kita schedule tadi. So since saya schedule untuk 5A1 saja, so saya klik situ, saya klik submit. Sekejap ya, lambat sikit. Dia akan keluar macam ni. Dia macam attendance dalam kelas lah. Cuma dia macam ni student masih belum ada lagi. Alright, so dia akan keluar sini dan student punya nama semua akan keluar dekat sini. Susahlah kita mau tunjuk demo sebenar sebab tiada student di sini kan. So kalau di paparan student, dia akan keluar dekat sini. Okay, contohnya kamu bayangkanlah sini ada number student ID, nama dorang, program, path. Di sini present ni, by default dia akan bentuk, dia rupa icon dia ni lah, absent punya ni, X. Okay, so bila student masuk dalam UFuture, okay, automatic dorang pergi online class, dorang klik, paparan ni akan keluar, akan ada satu button, tak silap saya register ataupun click here, so, dorang klik dekat button tersebut dan warna merah pangkah ni akan berubah menjadi hijau tanda right lah. Alright. So kita tidak nanti di kita punya pihak pula, dia akan ada tambah lagi satu kolom di hujung yang dinamakan sebagai verification. So, tindakan kita selepas 15 minit, dia hanya akan boleh diklik verify selepas 15 minit tamat kelas. Maksudnya, walaupun kelas tamat pada pukul 10 dan kita rasa macam student tak tahulah dia baru masuk ke apakah, kita hanya boleh klik verify dia masih boleh tick dia punya attendance tu up until 10:15. Kita tak boleh cakap apa-apa lah. 10:16 baru kita boleh klik verify. Kalau dia tidak tick after 10:15, barulah kita klik verify tu memang verify dia sebagai absent. Walaupun dia ngam datang 10:16. Macam dah adil pula kan, 10:15 baru dia sampai. Gitulah sistem dia. Harap-harap tidak salah lah, cuma yang saya faham dia punya sistem macam tu lah. Ada timestamp bila student tick attendance. Sebab sebab benda ni saya rasa kita boleh try dengan yang mana-mana kelas yang sudah ada student mendaftarkan, mungkin kita boleh try weekend ni ke atau hari ni pun boleh try buat contohnya buat introductory ke. Maksudnya belum masuk week 1 lagi tapi kita buat introductory class wajib semua. Contohnya kita buat briefing untuk Google Classroom untuk just mau tengok sistem ni bah. Sebab saya pun tak berapa pasti macam mana dia punya. Sebab saya tak dapat try lagi dengan student sebenar kan apa drone ada timestamp ke ataupun tidak. Cuma yang saya faham daripada video yang dia tunjuk itulah memang tidak secara detail macam mana dia punya pelaporan attendance tu keluar. Tapi rasanya boleh kita schedule untuk contohnya buat hari Ahad atau Sabtu untuk 1 jam walkthrough ke, cara-cara menggunakan, cara-cara untuk berhadapan untuk ODL semester ini ke whatever lah. Then dorang bila kita schedule macam tu, dorang kena klik lah.
Ini saya rasa betul kan saya type ke student saya kan, ini student siapa sih? Min type ya. Oh patutlah, dah ada keluar nama Nina. Sekarang bukan sesi Mac September Aziz, kau ni pun. Ini sesi Oktober 2002. Kau ni Aziz tak menegur bah. Patut aku semalam aku try ada nama tau keluar, aku macam kenapa tiada ni macam berdebar sudah. Patutlah. Okey, itu biasa ya technical, sebab semua senjap. Okay. Bertenang. Berpeluh saya, berpeluh macam ya Allah aku try semalam okey je. Kejap ya, saya di online kelas kan. Ya, so kena check betul-betul ya. Sebab saya cakap tadi, ada hikmah juga saya cakap. Jangan ingat benda tu sudah tiada dalam dashboard, tiada sudah. Masih ada dalam sistem. So kena pilih session yang betul-betul ada ya. So itu kasih biar siap lah. Saya schedule baru. Saya klik lah mana-mana. Saya buat jam 12. Hari ni 9 kan, 10 besok. Besok wajib masuk ni, sekejap 1 jam gitu. Nanti saya tunjukkan dia punya hasil nanti dan student. Saya buatlah dengan student. So bila saya schedule benda ni sebenarnya, dia sepatutnya keluar dekat dorang punya juga notification yang saya ada schedule online class. 10 bulan 10 lah kan. Kenapa lah aku tak klik dari sini. Aziz. Okay, 12 boleh letak 1 jam gitu. Platform letak dulu address lah. Suruh dorang masuk dalam kelas tu terus. Boleh juga kan kita suruh dorang daftar kelas sebelum hari Isnin. Boleh juga weekend ni. Daftar je, bukan belajar pun. Ambil link daripada ni. So bila dorang klik, dorang just kiranya macam kita invite dorang masuk, tak perlulah link tu kita mau bagi dekat WhatsApp ke apakah. Letak je sini. So dorang masuk e-future, bukan belajar pun, just mau persediaan tu Isnin ni kan. Okay, recorded biar ni Google Classroom, others. So di sini nih mengelirukan, semua keluar dia. BM ya, bukan BM Aziz, BA, mereka BA. Nina. Tadi BM saya klikkan, sesuatu dari 2019. Kenapa dia keluar? Saya kena leave lah dulu lah. Kalau macam banyak sangat keluar macam tu, maksudnya kita tidak kena leave. So, pergi sini, leave the cost. Cara je susah kita punya hutang sama dia orang. Acik. Okay, so dia akan keluar sini. So, saya klik dekat view. So, saya klik siapa ni? Orang kata BM ba ni? So pastikan apa? Apa ni? Yang di atas nomor 1. Oh ini ya. Fin. Oh ya ini. Astagfirullah. Terima kasih. BA ya betul. Sorry ya. Okay. So barulah. Yes, ni lah rupa dia. Baru betul this. Okay. So bila student tu masuk dalam punya U-Future, ini dia punya ya. Tak Nabila kan mau cakap. Kenapa suara robot? Saya punya line kah? U-Future. Boleh type ke yang kawan-kawan lain. Saya dengar suara robot. Atau mungkin saya punya line kayak yang slow. Sesibli itu nak tanya soalan. Oh, okey. Ada grup chat mungkin. So saya dengar suara robot. Saya tak jelas apa soalan dia. Mungkin saya boleh try type lah dekat. Okey, sir. Try sir. Masih suara robot. Ada yang dapat tangkap? Saya ada dekat tu grup chat, mungkin boleh. Suara Poji pun pada jadi suara robot. Ya, kita punya line. Kenapa tak? Kenapa sih? Tak berapa dengar lah. Dr. Hasnawati, yes, lecture. Okey.
Okey, saya jawab dulu Dr. Hasnawati ya. Yes, Dr. Hasnawati. Saya clarify balik ya. Suara saya robot juga kah? Okey, sudah suaramu. Okey ya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, saya clarify balik pasal ni attendance punya digital attendance dalam online class ni. Okey. After kita schedule tadi yang dalam paparan sebelum ni dan kita klik view, dia akan keluar macam ni kan. So right after kita Betul. okay. Okay, right after kita apa tu schedule benda tu, automatic dorang akan dapat, kalau dorang check lah dekat ni ada notification, dorang akan dapat notification ataupun kita bagi tahu dalam WhatsApp ke apa, kita ada schedule class, so dorang boleh masuk dalam future. Okay, and then dorang bila dorang klik online class akan dapat paparan yang sama juga. Alright, so dorang kena klik dekat sini, dia akan jadi right warna hijau. Alright, so after that kita hanya boleh tick verify. Kita kena tick verify ya sebelum kita print out. Tapi kita hanya boleh tick verify tu. Okay, Dr. Prof. Nanti saya bagi link rekaman. Okay, nanti kita tidak boleh tick ni within 15 minutes after kelas tamat ya. Contoh, ada orang mau bercakap tu. Kasih ada dulu je. Mute ya. Kasih mute dulu Mr. Sibli. Okey, kejap ya. Minta maaf ya. Saya lupa mau kasih mute semua. Okey, alright. Okey, saya ulang balik ya. Contohnya kelas kita hari Isnin pukul 8 pagi sehingga pukul 10 pagi. Alright. Student akan nampak paparan ni kalau kita schedule malam hari Ahad kan. So dorang hanya akan nampak paparan ni kiranya dorang boleh tick to present tu kan 15 minit sebelum start kelas. Kalau start kelas pukul 8, 7.45 dorang boleh sudah tick present. And then dia hanya akan tutup pada 15 minit selepas tamat waktu kelas. Kalau waktu kelas tamat pada pukul 10:15 dorang masih sampai up to 10:15 they can still tick attendance ni. So kita tidak boleh kata dorang baru mau tick selepas jam 10 kita kata tak boleh tick sudah. They still can tick sebab kita hanya boleh tick verify ni start 10:16 after tu 15 grace period tadi. Okay. Cumanya yang pasal persoalan sama ada timestamp ke setiap student, contohnya ada yang masuk pada pukul 8, pada pukul 9. So itu saya tidak berapa pasti sebab masa diterangkan pun macam ni juga dia punya interface, tidak ada detail sangat sampai macam tu. Rasanya kalau boleh buat assumption tiada sampai ada timestamp macam tu lah. Which is itu berbalik kepada kontrol daripada lecturer lah kan, sebab kadang kita ada student masuk lagi jam 7.45 lagi dia masuk tapi terkeluar sebab internet slow dan sampai 10.15 dah dapat masuk 10.15 dapat masuk, so kita tak dapat detect kan siapa yang keluar masuk sebabkan line tak bagus dan sebagainya. Itu berbalik kepada inilah budi bicara pensyarah tersebut. Okey, cuma sistem untuk yang ini once kita yang saya just mau cerita sini yang 3 tu maksudnya kita schedule and then student boleh nampak dia klik merah akan jadi hijau and then after that 15 minit habis kelas kita tick verify. Itu tindakan yang kita perlu aware lah untuk sistem yang ini. So after habis 15 minit sudah tamat tu, walaupun kita kadang kelas kita lebih-lebih jamnya kan. Okay, so after kita settle dengan semua ni, kita boleh print out. Dia akan boleh di print. Selepas kita tick verify, dia akan keluar butang print
print ataupun save. Ada dua pilihan lah, sama ada kita nak mau print, kita just save dalam Google Drive ke atau dalam kita punya komputer. So kita boleh klik save, ataupun kita mau terus print out, ataupun ialah save dalam bentuk PDF, dan kita boleh berbuat demikian. Okey. Setakat ni yang itu sajalah yang saya sampaikan untuk online class punya sistem yang ini ya. So benda ni actually kita boleh kasih masuk dalam kita punya learning activity juga. Maksudnya ambil link daripada online class ni, and then kita just contohnya dalam learning activity supaya dia nampak lebih tersusun kan, tak sekejap sana kejap ke sini kita punya arahan. So kita boleh tentukan kepada student punya, kiranya dorang punya perjalanan setiap hari kelas tu macam mana, kiranya tak perlu kita mau kasih tahu arahan macam mana lagi kalau kita dorang so tahu timetable dorang macam mana. Kalau hari Isnin dorang ada kelas, dorang just buka YouFuture, dorang tahu dorang kena pergi klik dekat terus masuk learning activities. Di situ kita ada kasih, contohnya kita ada link dalam week 1 punya ni apa cut tadi. Itu kalau mau kalau mau menggunakan YouFuture untuk kasih masuk bahan-bahan pengajaran. Tapi kalau kita memilih untuk stay semua bahan pengajaran dan juga assignment semua melalui Google Classroom, so dorang masuk dalam YouFuture hanya terus masuk ke menu online class untuk tik dorang masuk dalam ni untuk klik link, live link, sama ada ke Google Classroom ke ataupun Google Meet dan sebagainya, and then dorang boleh view attendance untuk dorang klik attendance tu lah. Okay, dorang boleh view attendance untuk tandakan dorang punya attendance. Itulah kejadian dia. Kira flow dia penggunaan kita gunakan ni YouFuture untuk ODL nanti. So nampak dia punya perjalanan tu lebih clear lah, dia punya instruction, so tidak perlu diulang-ulang setiap minggu. Cik Sofina, Puan Sofina, raise hand kah? Ada mau bertanya? Ina, ramai rupanya dalam saya sebenarnya share apa yang saya tahu saja ya. So kalau ada yang tersalah apa semua tu, mungkin Cik Marius boleh, Dr. Marius boleh tolong untuk kasih tambah-tambah. So untuk online class. Fauzi. Ya, saya. Dr. Syamli. Kalau pelajar, okay. Fauzi, kalau pelajar tuh masuk, kalau kita mulai kelas pukul 8, okay. And then pelajar tuh sepatutnya dia justify dia punya kedatangan tuh 15 menit sebelum dan 15 menit selepas kan. Iya. Yeah. Kalau pelajar tuh masuk pukul 8, contoh 8.15 ya. Iya. Yeah. Dia masih boleh present nggak? 8.15 maksudnya kelas start pada pukul 8? 8. Okey, dia ataupun boleh dia setengah jam dia lewat, lepas itu dia mau klik present. Oh, itulah sistem ni sebenarnya sir, dia makin banyak peluang untuk student untuk take attendance ni sebab dia start buka 15 minit sebelum jam 8 tu. 7.45 boleh sudah take sampailah 10.15. 15 minit selepas tamat waktu kelas. Dalam tempoh sejam setengah tu, 2 jam setengah, dorang itu tempoh yang dorang boleh masuk untuk klik. So, itu yang saya cakap tadi, berbalik kepada kepekaan pensyarah lah. Tengok keluar masuk pelajar, adakah yang betul ambil kesempatan jangan untuk masuk untuk klik attendance ni. So, sebab itulah rasanya untuk ODL bukan setakat attendance je lah, kita mau tengok participation sekali lah untuk lesson tu. Okay. Okay. Thank you. Okay, sir. Okay, ada lagi? Takut pula aku mau menjawab soalan. Alright. Okay, untuk online class, saya rasa sampai setakat situ saja. Kalau macam ni saya buat macam ni kan. Kalau saya suruh student ni buka sekarang, dia tak boleh lah sebab saya schedule tadi besok kan. 10 hari bulan pada pukul 12. Kiranya besok jam 10 diorang boleh start masuk kelas sudah. Klik
within that one untuk kita verify mesti sebelum 10.15. Okay, rasanya belum jelas lagi yang pasalan tu kan, flow dia. Boleh menconteng-conteng kan? Sekejap saya conteng-conteng lah best. Alright. Nah, macam kelas. Okay. Macam ni ya. So ada 3 tindakan dekat sini yang kita perlu mana pen tadi? Yang kita perlu ambil tahu ya. Tindakan yang pertama, ya Allah, mana pen tadi tu? Ini kah? Ini stem, ni draw ni lah. Okay, tindakan kita yang pertama adalah kita schedule. Bila kita schedule kelas tu dia akan memaparkan ini sistem jadual ni. Okay, dan walaupun kita schedule hari ni, macam saya schedule sekarang kan, tapi saya schedule untuk kelas esok pukul 12 tengah hari, 10 hari bulan kan, hari Sabtu, 12 tengah hari. Pelajar bila dia masuk U-Future, dia hanya akan boleh klik attendance tu ataupun klik untuk dia sebagai kehadiran dia tu 15 minit sebelum waktu yang saya sudah tetapkan tadi pada pukul 12, meaning 11.45. 11.45 ni adalah waktu pelajar tu boleh sudah boleh sudah klik clock in. Okay, 11.45. And then sepanjang 11.45 sampailah kan habis kelas pada pukul 1 kan. 15 minit selepas pukul 1, 15 minit selepas waktu kelas tamat, dia masih boleh masuk dalam ni untuk klik the attendance ni. So sampai pukul 1.15. Okay. Ini adalah tindakan pelajar untuk pastikan dia sudah tick dia punya presence, kehadiran dia. Okay. Sudah 45 sampai 1.15. So yang 15 minit sebelum waktu kelas bermula dan 15 minit selepas waktu kelas tamat untuk dia clock out. Klik dia ada clock out, dia ada clock in sebenarnya, dia hanya satu kali tick saja. Faham kan ni? Maksudnya dia ada lebih lagi lah masa untuk dia. Itulah saya cakap balik, sistem dia ni lebih kepada berbalik kepada pensyarah lah. Supaya tidak ada pelajar yang mengambil peluang untuk ada banyak masa lagi dia boleh masuk nanti untuk tick dia punya attendance kan. So, then tindakan terakhir adalah untuk kita buat verification ni borang kehadiran ni. Di mana kita hanya boleh klik, saya tak boleh klik ni sekarang. Okey, dekat sini saya tidak boleh klik sebab dia hanya akan enable untuk klik, boleh klik di sini hanya selepas 1.15, which is 1.16, dia baru boleh, dikliklah verify. Maksudnya kita kena tunggu habis 15 minit selepas tamat waktu kelas. Begitu. So padalah strategi, mungkin ada yang kasih kelas habis pukul 1, macam biasalah kita kasih panjang-panjang sikit 1 baru. So memang confirm habis kelas kan. So tak perlu lama menunggu di situ 15 minit selepas habis waktu kelas. Faham ya sistem tindakan yang kita perlu yang akan berlaku untuk ni tujuan online class ni. Dia just untuk je ni macam documentation, reporting, bukti kehadiran, which is kita boleh buat, boleh je pun kalau mau buat dekat Google Form kan. Kalau mau buat dalam spreadsheet ke, no problem. Cuma yang ini dia built in dalam U-Future LMS supaya dia nampak lebih profesional dan juga tersusun lah. Cuma dari segi disiplin masa pelajar untuk clock in kehadiran tu memang tempo dia lagi banyak untuk clock in ya. Ya, saya buka chat dulu. Ada orang. Okey, faham. Okey. Verify, yes. Verify sebelum, saya jawab tadi ya.
So itu je ya. So sebelum tu bukan tindakan kita, tindakan pelajar. So selepas tu baru tindakan kita untuk verify. Itu je. Okay, saya rasa semua sudah jelas, terlebih jelas kali yang dekat situ. So jangan lupa lah selepas kita sudah siap sudah siap verify, jangan pula kita terlupa verify ya. Klik verify. Kalau kita terlupa sekalipun, we can always log in into the eFuture ni. Balik sini dia tak akan hilang lah ni. Kita klik verify je lah. Klik verify and then we can print out ataupun save untuk simpanan lah. Untuk simpanan kita record. Okay, kadang kita ada kelas yang berderet kan, tidak ada masa mau tunggu 15 minit habis kelas, mau mengklik lagi, mentik lagi kelas, kemudian mau dilayan lagi. So biarkan, tiada masalah, nanti kita boleh masuk balik untuk klik to verify. Okay, so di sini dia ada bagi tahu tu, student pun boleh baca, dia akan ada kiranya notification dekat situ. Class attendance for students only available in the system 15 minutes before until 15 minutes after the online class session. Alright. So kalau kelas 2 jam setengah lah dia boleh ada peluang untuk hadir. Alright. So dan yang kedua sebelum 9:48 masih awal ni. Yalah. Bukan banyak pun bulan ni. Nanti kita borak-borak selebihnya ya. Yang kedua tu tidak banyak sangat juga. Yang itu tiada kita jumpa di sini kan sebab benda tu ada dekat homepage punya navigation. So ada berbeza ya. Kalau kita belum lagi klik mana-mana post di dashboard kita ni, dia punya navigation agak berbeza dengan yang selepas kita klik. So di situ mana tu? Ini LF statistik kan? Mana ada Kak Faika kat sini? Okay, LF statistik ni adalah kita punya, kalau tidak salah saya adalah kita punya reporting sekiranya kita menggunakan learning activity sebagai kita punya so dia akan menghasilkan report untuk saya tunjuk ya salah satu macam kalau kita menggunakan eFuture sebagai tempat kita streamline kita punya teaching and learning material. So dia akan keluar, tak tahulah siapa yang sudah pernah mungkin ada buka kan. Kalau kamu klik dekat learning activities tracking ni, so, tadi saya ada buat tracking tadi kan, beberapa baru chapter 1, dan sebagainya. Kamu klik dekat tracking ni, okay, dia akan ada satu reporting yang bagi tahu student kita tu sudah berapa persen dia go through kita punya, so kita, sekejap ya, kita pilih campus dulu. Mana kotak kita balu? Tawau. Okay, so kita pilih group. Tadi saya buat BA 119 5A1. And then this is learning activities yang kita buat. Kalau ada yang so dia akan keluar sinilah. Learning activities yang kita sudah pernah buat semua dia akan keluar sini. So bila kita klik contohnya ini saya rasa BA saya pakai week 1 tadi. Kita klik search. So dia akan keluar macam ni senarai nama student. Selain nama student kita beserta dia punya maklumat ni. And then di sini dia akan keluar sebanyak mana kita punya learning activities yang kita post di dalam setiap chapter ataupun week yang kita sudah kasih partition tu kan. Dia akan keluar semua list dia sini, dia akan panjang lah. So benda ni, contohnya ni quizzes. Sebab tadi 2 quizzes je. Kadang kita letak sini contohnya. Sorry ya yang bertanya nanti saya baca chat. Contohnya yang kolom pertama untuk minggu pertama ya. So kolom pertama adalah kita punya teaching video 30 minit kita kata. So dia akan letak sini teaching video. And then kolom kedua adalah formative activity ataupun Google search activity. So dorang kena search something Bursa Malaysia whatever. So dekat sini. Semua tutorial berapa 30 minit kita bagi. So contohnya ini untuk student self-paced learning. Maksudnya kita tidak secara live on Google Meet ke apakah. Kita just bagi macam lesson plan tu kan. So dorang kena buat tu contohnya buat tutorial dalam masa 30 minit kamu kena siapkan dan semua. So dia akan
bila dia klik di dekat learning activity sini, boleh kasih klik sebelah sini. Okay. So bila dia klik dekat sini, yang kad-kad tertentu tu yang kita letak tu kan, so automatically dekat reporting tu pun ini adalah tanda kalau kita ada buat tracking yang kita enable. So maksudnya kalau kita ada macam nampak learning activity yang tidak ada tanda ni, baliklah sana, boleh edit, kasih klik dia. Kadang kita terlupa mau tanda tu tracking. Kecuali betul-betul kita tidak mau benda tu di track lah, so no problem tu biarkan. So tadi dia track dua benda ni kan, tracking enable, tracking enable. So setiap kali student start now, dalam reporting sini, reporting sini, mana kau? Okay, dia akan jadi tanda right warna hijau lah. And then actually sebenarnya dia ada percentage. Dia akan bagi tahu kita student mana student, kalau kita bagi masa dalam seminggu, kita boleh nampak lah. Ada student sudah habis 2 hari sudah settle dia punya, maksudnya dia sudah settlekan learning tu. Ada student bertangguh-tangguh, so kita boleh nampak dia punya pattern. Dia buat untuk learning pertama, komponen yang pertama tu hari ini, and then hari Jumaat baru dia kasih settle habis serentak semua. So itu pensyarah boleh buat tindakan seterusnya lah untuk memastikan semua dapat capaian tu. Ya, okey. Fauzi boleh minta recording ni nanti. Ya, saya akan share link Zoom ni nanti ya dekat grup. Fahamkah? Pasal ini pasalan ya. Pasal learning activities in which kalau kita buka dekat Island pun dia ada ni pelaporan untuk bukan sekadar pelajar punya penglibatan ya, pensyarah punya komitmen dalam ini pun ada. Rasanya tadi tu dia sebut dalam apa tadi tu LF yang itu pensyarah dia ada percentage dia, berapa kita contohnya kita post announcement, berapa persen kita post learning activities, berapa persen kita guna iDiscuss sebagai forum discussion. Semua tu dia ada laporan lah. Kalau kamu cek kamu punya pun, macam saya cek saya punya kosong semua. Kan, tapi nasib baik dia tiada enforcement untuk ni lah. Okay, so mungkin boleh pelan-pelan untuk start guna setiap features yang ada dalam U-Features, which is saya rasa okey lah. Benda tu dia sangat tersusun dan juga ada report yang tersimpan rapi dalam U-Features tu. So tidak dia berterabur di sana, di luar. Faham kan yang pasal, ini saya tambah sikit lah pasal yang progress tracking, macam mana kita mau kawal kita punya student punya pembelajaran, pembelajaran secara seminggu. Ini bagi yang anulah, pasal macam student kita ada yang tak dapat ikut Google Meet, apa semua video streaming semua tu kan memerlukan internet tinggi. So mungkin kita boleh susun lesson plan tu menjadi lebih fleksibel lah untuk pelajar ikut kita punya lesson. Dan yang terakhir sudah. Tadi kalau perasan ada, mungkin ini ada yang sudah pernah buat sebab ada khusus-khusus yang memang dijadikan sebagai blended learning kan. Ini sekejap je ya. Ada yang kawan-kawan saya request untuk tunjuk macam mana mau register blended learning. Apa itu blended learning? Kalau berdasarkan yang kemarin punya sesi webinar dengan Puan Erni tu, dia kata blended learning ni at least kena 30%, kalau saya lah 30% mesti atas talian dan 70% face to face. Mesti ada percentage dia lah untuk atas talian. But then ODL for sure memang lagi-lagi dengan keadaan pandemik sekarang memang 100% memang atas talian kan. So kita tidak kira macam pilihan lah selain daripada register kita punya learning ni melalui blended learning walaupun dia bukan ODL lah. Dua benda berbeza ya. So klik registration. So ada apa dalam, kalau kamu tengok dekat sini adalah di sini Island pun ada ya. Tarikh untuk pendaftaran hanya dibuka start pada 5 hari bulan 10, which is sekarang sudah boleh daftar until 30
of November 2020. So selepas November 30 tu tak boleh sudah daftar. Okay. Cara daftar dia sangat mudah. Nampak sini yang ini semalam saya sudah daftar. Saya klik, kamu klik je dekat situ. Macam ini. Aku aja 533 meh. Okey, ini salah faham ni ya. Saya tidak ajar 533. Okey, bukan. So yang saya daftar ini yalah. So just klik dekat situ, dia akan jadi ini saya unregister baliklah. So kalau saya unregister pun tidak ada masalah, saya register balik. So apa yang jadi bila kita register benda ni? Alright, maksudnya kita punya status sudah register. Itu je mudah. Ini maksudnya kita punya semua cost of course melalui Island. Ini satu wajib lah. So satu, jangan lupa klik print untuk tujuan simpanan documentation lah. Dia akan issue satu automated certificate daripada ISAPS, okay, yang menyatakan, yang mengconfirmkan that kita punya cost sudah memang sudah berdaftar. Kiranya boleh, kalau audit tanya pun, ini kita punya platform. But then, ada yang guna Google Classroom, and then mungkin boleh juga guna YouFuture ni. But then, kena juga guna Google Classroom kan. Contohnya saya assessment, saya mau juga Google Classroom. Then, dekat sini ada others kan. Klik others tu, and then you can click new platform. Ini apa-apa jenis platform sahaja kita mau. Ni. Alright. So kamu klik dekat situ, klik the right semester. Kalau diploma, kalau degree lah. So macam mau klik diploma, alright. Terus tambah pin 368. Ini diploma punya code, and then platform name. Ada yang guna Google Classroom, kebanyakan guna Google Classroom lah. Tapi ada juga yang guna macam Canvas, Moodle, Edmodo, Sakai dan sebagainya tu boleh juga masukkan. So boleh klik dekat situ. Contoh saya letak Google Classroom. Platform URL sama juga macam tadi, ambil dia punya invite link of Google Classroom tadi. Kalau macam link yang macam apa Canvas ke apa semua yang LMS yang lain-lain tu pun sama juga. Link yang kita untuk access apa tu? LMS tu. Bukannya link yang general punya link. Link yang kita gunakan untuk access dia. So ada dua benda berbeza tu kan. Okay, so itu yang kita masukkan dalam platform URL. Okay, and then biar ni kita wajib daftar. Oh, saya wajib prank ya. Wajib tidak wajib tu saya tidak berani untuk cakap. Wajiblah sebab tidak ada arahan secara kiranya rasmi kan daripada manajemen. Cuma yang kalau dari pihak ISAP, tak tahu lah ISAP tu Syah Alam lah. Dia suruh, macam dia galakkan untuk kita daftar lah. Sebab kalau kejadian kiranya macam audit pun, at least kita ada bukti lah. Di mana kita, lagi-lagi ODL kan, mana bukti kita buat kelas online. Satu, kita daftar, okay ni Island dan juga melalui Google Classroom. Sebab tu kita bagi link tu, link yang kita akses masuk. Bila-bila masa ada macam isu berbangkit ke apa, ada bukti. Kalau akses masuk pun boleh masuk to Google Classroom for example. So ini kiranya macam pendapat saya tidaklah wajib sebab saya macam baru saya melepas saya mendaftar tu. Sebelum-sebelum ni tidak pun, kalau kena korek mungkin kena tiaw lah. Begitu. Cuma kalau boleh kita daftar je lah, senang je tu. Kita just klik, dapat. Macam selain Google Classroom pun kita boleh just masukkan apa-apa URL. Macam saya ada guna Education Perfect, dia mau yang betul-betul sampai dia punya password memasuk tu dia masukkan. Okay, bukan classroom.google.com saja ya. Ini dia punya invite link. Baru klik save. So bila anda klik save, dia akan keluar macam ni. Sama juga settle kita kasih masuk semua. Pastikan semester betul. Okay, then kita klik print. So sama juga dia akan issue the same certificate, and simpanlah dalam teaching file masing-masing. Simpanan kan. Cantik benar dia punya surat. Cantik kan? Boleh simpan. Okay. Itu sajalah untuk register BL ataupun blended learning ni. Kalau sebelum ni ada kursus-kursus tertentu je sebenarnya untuk blended learning, tapi since semua dipaksa masuk dalam ODL, so terpaksa masuk dalam kategori yang sama semualah.
Terlebih blended sudah. Okay, so statistik pula. So itu jalan untuk perkongsian. Kalau ada yang saya tertinggal, mungkin saya akan update balik dalam video pre-recorded lah. Kan Fauzi suka share recorded video. Saya akan slow untuk share ada benda-benda penting yang kita mungkin boleh memudahkan kita punya urusan PDL. Ini yang tadi LF statistik tu kan. Ini kira reporting je ni. Kiranya ini di pihak kita ya. Kita yang kena Maksudnya I discuss, kalau saya ada buat, then adalah percentage di sini. Paling pun macam saya lepas saya cek sini kan. Saya cek di saya lepas saya punya lah. Jangan kamu mengolok. Aku tak guna sangat di benda saya lepas. Saya klik ini, okay, submit. Apa je yang ada dalam laporan saya? Of course saya tak guna ni. Tak boleh tepikan. Tu lah. Saya just login. Yalah login belajar benda kan. So, tapi dia ada post, dia ada buat assessment, assignment, content dalam ni. So saya buat dekat luar. Which is kita buat dalam. So kalau kita mula sudah mau berazam untuk pelan-pelan kan, kita boleh nampaklah untuk self punya kan, evaluation. Yang ini kita tak nampak lah, kita nampak konten tu gitu lebih kurang. Gitu. Itu sistem LF statistik gitulah. Kita boleh PDF kan, print out dan ada banyak tu CSV, bagai semua Excel. Kita sebagai kasih penuh tu teaching portfolio, digital portfolio kita tu. Bukti-bukti kita mengajar gitu. Alright. So saya rasa untuk yang perkongsian hari ini saya planning itu saja. Untuk PDEC tu nanti kemudian saya buat dalam pre-recorded lah. So memang tidak sempat untuk, walaupun masih awal lagi kan. Sebab yang PDEC tu sebenarnya mau perlukan demo. Nanti saya minta tolong si Mariam untuk demo. Dia sebagai pelajar, so orang lain boleh nampak macam mana. Kenapa kami sebut PDEC ni kan? Sebab PDEC tu siapa yang mungkin boleh try search kat sini. Sekarang PDEC ada bagi, disebabkan COVID ni kan sangat ramai orang bagi macam bantuan untuk guru-guru kan seluruh dunia. So sekarang PDEC ada bagi macam premium features untuk educator selama 90 hari. Okay, selama 90 hari tu sangat lama untuk di mana walaupun habis tu premium, free features dia pun tidak terlampau jauh beza dengan premium dia, cuma ada lebih sikit lah. Tapi kalau kita dapat siapkan dalam masa 90 hari tu material, kita boleh gunakan features premium tu dalam kita punya material, so no problem. So tidak akan tiba-tiba disable pula. Okay, so kamu kamu klik teacher bukan teacher login. Kalau macam baru dia kena pergi satu link. Nantilah saya share link yang memang kita daftar sebagai teacher yang dia akan bagi tu discount lah premium tu. Yang bestnya benda ni mau buat virtual classroom pun memang boleh menggunakan PDEC terus. Di mana siapa yang ada slide siap sudah kan, anda boleh terus, saya tunjuk sikit lah kan, masih awal sikit masa siapa mau stay, saya just walk through saja. So saya tidak secara detail penggunaan dia, saya just macam mau kasih trigger kawan-kawan semua untuk boleh explore benda ni lah, which is kira macam berbaloi untuk explore, tidak buang masa benda ni. Okay, so saya pilih salah satu contohnya, ambil satu interactive module, mana-manalah saya pilih saya pilih ini. Saya just tunjuk function-function yang kira banyak betul dia buat. Saya ambil satu dan kita boleh, nanti kami akan tunjuk demo macam mana kita guna PDEC ini dalam environment live session. Live session tu menggunakan Google Meet atau Zoom lah. Tapi kita boleh interaktif dengan student menggunakan kita punya PDEC. Alright. Dan juga student pace. Student pace kiranya kita consider ramai student tidak boleh join the live session dan kita akan convert benda tu sebagai student pace yang mana dorang boleh interact dengan kita punya
apa-apa material yang kita bagi dekat situ, dan kita boleh bagi feedback in real time just menggunakan telefon bimbit saja, dan yang sangat-sangat selesa lah, tidak menyusahkan. So bila-bila masa kita boleh sentiasa, sebab ODL kan of course pelajar pun di rumah menunggu je feedback, dan ODL memang selalu digalakkan untuk sentiasa bagi feedback dan sebagainya. Kalau kita tidak ada tools yang betul, banyak pula kita mau melayan WhatsApp terus, just mau bagi satu seorang punya feedback. Tapi melalui this PDEC ni, saya boleh cakap sangat mudah lah, sangat mudah untuk ni. Macam ni hari tu, ni ada kita punya otai-otai masuk hari tu kan, dan dia interact dalam tu. So kita tengok apa jadi. Yang ini kami akan terangkan lah apa benda, open dashboard. Dashboard tu adalah untuk kita lecturer. Dia ada dua paparan. Paparan yang pertama selaku lecturer. Ini paparan teacher dashboard. Ini yang lukisan semua keluar semua dalam ni. Okey ya. Untuk paparan pelajar pula boleh dapat dari sini. Macam ni sekarang kalau kita open roster, semua orang tengah offline kan. So tiada online lah. Kalau diorang buka balik tu link, ini yang semua online yang saya share dekat grup hari tu kan. So kita boleh, lagipun kalau kita secara online pun benda ni, kita buat live ke apakah, student tidak boleh cakap, saya tak boleh join lah, saya punya line lambat. Dia tipu tu, sebab di sini boleh kasih tahu. Dia akan bagi tahu sama kalau hijau, dia memang langsung tidak ada masalah lain. Sebab PDEC tidak memerlukan bandwidth internet yang tinggi macam video. Saya pernah dalam saya punya case, yes saya guna satu Zoom untuk paparkan lah kan. Of course kena paparkan dengan orang apa yang jadi dekat, yang saya boleh nampak dekat dashboard tadi kan. Satu lagi, tapi ada student yang tidak boleh join Zoom. So dia kata, sir, saya punya internet tak laju tapi saya boleh buka ni PDEC. Then go on, buka PDEC lah. Sebab dia masih still boleh interact dekat PDEC tu. Dan kawan-kawan yang lain yang boleh join Zoom, boleh nampak mereka punya interaction dekat sini. Cuma dia just tidak boleh nampak lah. Cuma dia boleh berinteraksi. So tidak ada student yang tertinggal. Macam ni, yang ini kita mesti kadang kita mau tunjuk juga kan. Berapa orang yang jawab ini, ada yang ini di mana dia belajar ni, contoh kan ODL, ODL itu. So kita boleh nampak, kita ajar 2-3 slide, slide yang keempat kita buat knowledge check. Ada student sembarang macam dia faham tak apa aku ajar. So kita boleh ulang balik. Kau betul-betul tak faham kah, kau just jawab sembarangan. Sebab saya boleh nampak sini. Kadang kita tak buat live macam ni kan. Dia ingat kita tak tahu, padahal kita boleh detect. Dia live bila kalau saya boleh bagi kamu link ni pun, kalau kamu buka di telefon sekarang ni, dia boleh kita share dekat Google Classroom. Kalau kita buat formative assessment dalam bentuk MCQ ke apa, markah tu boleh automatic updated dalam gradebook dalam Classroom. Okay, ataupun saya copy link ni, saya bagi dan kamu. Kalau kamu mau lagi senang, kamu type kat dalam telefon kamu tu, joinpd.com dan masukkan MZA jarak OJP. Siapa mau try, mungkin kita boleh nampak macam mana real time dia punya interactivity dengan antara pelajar dengan pensyarah. Walaupun tidak kita buat dalam bentuk kiranya live macam ni. Dan seminggu tempoh dibagi masa, maksudnya student boleh buka tengah malam baru dia ada masa baru buka dia punya laptop kan. Pagi jaga adik, masa itu masa ini tak ada masa. So malam baru dia boleh buka, but still dia punya kira boleh capaian tu dia tidak tertinggal lah. So benda tu kira boleh address things like that lah kan. So kamu try bahkan kita demo sikit je. Joinpd.com je. Dekat telefon smart je dia punya rupa. Dalam komputer lagi smart. Okay. So saya copy link ni pun saya boleh tunjuk dekat sini ya. Okay, kejap ya, saya tunjuk macam mana rupa dia bila saya berinteraksi dengan rupa interface komputer. Walaupun saya buka sini student, sini lecturer, no problem. Dia tidak akan override. Okay, so ada student masuk, which is Mariam Kamila. Kau memanglah. Contoh ya, ini saya masuk lakonan kan. Okay, so saya boleh nampak situ.
Yes, ada Diana masuk. So hijau ni jangan dia cakap dia punya line slow ya, nipu dia. So nanti kalau yang line slow betul-betul dia akan ada macam nak panah macam panah. Petir warna kuning-kuning gitu. Yang betul-betul offline tu memang betul-betul line dia tiada. So dia cakap tiada line betul lah tu, dia marah-marah. Nurzia, Zilviani. So kita boleh nampak dorang join. Kadang ada orang join, kadang kalau macam mengacau betul boleh block lah. Okay. So ada 6 student so join. So kadang ada student kita bagi kan, dia buat je kan. Kita boleh tahu. Okay, yang contohlah 10 orang tu. Kita boleh, nama dia ada muncul. So kita boleh peringatkan lah. Tolong balik ke, kadang orang letak telefon kita betul je kan. Belah macam tu, buat apa pun tak. So kita boleh nampak roster dekat situ and then kita boleh jalan sini. And then macam saya ada sebut tadi pasal student pace. Kan? Okay, kalau saya stop student pace apa jadi? Sekarang kamu boleh bergerak dalam slide tu sendiri kan? Boleh kamu slide kan? Now, yang itu kita panggil sebagai student pace punya mode. Kalau saya pilih ni sebagai instructor pace, saya stop student pace, apa jadi? Cuba kamu gerak. Okay, slide dalam PDEC adalah Google Slide kamu yang sedia ada. Kamu sudah ada Google Slide kan yang siap? Kenapa mau buat baru? Okay, nanti saya tunjuk right from Google Slides macam mana kita mau kasih masuk. Sebenarnya PDEC ni dia just mau tambah elemen interactivity. Ini design ni kau mau buat sendiri, buatlah. Tapi kalau kau nak mau buat sendiri pun PDEC ada sediakan template yang sudah dan lebih cantik. Jadi aku tunjuk ya. So sekarang kamu boleh bergerak kah kamu punya slide? Ada yang boleh bergerak? Menipu lah dia tu kalau dia boleh bergerak. Tak boleh. Okay. Boleh. Tak boleh kan? Ini maksudnya instructor. Tak boleh. Kiranya kau tak boleh, jangan kau mau semua kena ikut segerak. Nama segerak kan, itu namanya synchronous, segerak, bergerak bersama. Gitu. Tapi kalau rasanya macam kita try segerak tak segerak juga dalam ni kan macam ada juga yang tertinggal lambat. So kamu boleh, you can macam ni kan sembarang saya boleh letak sana. Aku betul. Kan? Betul, ikut arahan. Nurzia masih tak bergerak. Nampak kan? Ini masih instructor pace lah kiranya. Ini apa? Sekarang kau kontrol kah? Apa dia? Gerak, ambil tu warna merah. Ini namanya interaktif. Kau ambil merah tu gerakkan pergi ikut arahan lah. Kalau suruh gerak di situ macam terkeluar-keluar sesuatu, salah lah tu. Suruh masuk dalam flexible, access atau pelbagai mode. Contoh. Ini just mau kasih ikut user case, memang pelajar sangat happy lah kalau cara belajar dijadikan terus tiba-tiba berminat pula. Kalau kita buat sekadar Zoom senyap atau Meet semua senyap. Hujung-hujung baru gitu. Kalau macam ni bising semua. Kiranya ada rasa lah sikit perasaan dalam classroom. So macam kita sudah settle situ kan, macam semua sudah bagi kerjasama. Ini sebenarnya kita boleh kasih picture ya. Nampak macam berterabur banyak sangat student kan. Sini kita boleh kontrol, setiap seorang tu boleh nampak. And then kita boleh bagi feedback. Maksud saya, kalau benda ni sebagai student pace, contoh kan student pace. Kita boleh bagi feedback bila-bila masa, student tu pun kadang kita baru bagi hari Isnin, Selasa, kita bagi masa sampai Jumaat. Ada yang baru ada masa hari Khamis kan, then dia akan fokus hari Khamis buat. So hari Jumaat baru kita ambil keputusan untuk, ataupun kita boleh bagi feedback pelan-pelan lah. Siapa yang sudah buat, kita bagi feedback lah. Bagi feedback, dia bagi, contohnya kita buat MCQ kah, kita buat contohnya soalan dalam bentuk essay kah, dorong bagi pendapat. Dan kita, apa kau merepek ni, contoh begitu. Kita boleh berbalas-balas feedback dekat situ. Okay? Contohnya saya bagi feedback kepada siapa? Silviani lah. Silviani. Kau merepek apa gitu. Kau boleh kau merepek gitu kan. Kau send feedback. So dia akan muncul begini. So Silviani ada muncul kan tempat kau? Kalau kau buka sekarang dia akan ada notification dekat bawah tu atau di telefon dia akan bagi notification. Dan Silviani boleh reply saya punya tapi jangan layan sangatlah, nanti bercerita betul dia di situ. Sebagai
untuk ini formative assessment kan. Kita just mau tengok dia punya kepahaman dalam. Okey, ini saya tunjuk yang sudah, saya kan suka melompat. Saya tunjuk yang kiranya sudah dalam demo ni. Maksudnya kalau from the start, sebenarnya kita akan, begitu saja, begitu. Ya, memang begitu saja. Cara membuat dia sangat mudah ya sebenarnya. Pergi slides, Google Slides. Okey. Siapa mau try sudah kan, mungkin mau buat untuk hari Isnin ni. Boleh sudah buat malam ni, besok dan lusa. Okey, tapi dengan syarat satu, okey, saya ambil yang memang pendek lah. Saya ambil yang memang tiada unsur-unsur interactivity ya, supaya ataupun kalau kita rasa macam ya aku mau start dari scratch, no problem, jangan risau. Kita boleh start from scratch. So I click ni, so ada masa lagi ni kan, so saya just tunjuk sikit. Saya start daripada scratch. Macam mana kita mau gunakan PDF ni? Yang pertama sekali, okey, kosongan. Yang pertama, langkah pertama adalah kamu klik dekat add-ons. Kita kena klik add-ons dulu. Okey, siapa yang boleh capai dia punya laptop, komputer, boleh terus hands on. Boleh buat terus. Klik add-ons ni. Alright, kamu nampak situ ada PDF kan? Maksudnya saya sudah add lah tu. Alright, kamu klik add-ons, banyak betul add-ons. Klik get add-ons. Okay, once kamu klik get add-ons, kamu akan directed to, kalau dulu G Suite Marketplace lah, sekarang Workspace, Google Workspace Marketplace. Dia akan senarai semua yang add-on dia lah. So, yang ini kan. So, cari PDF for Google, install dia. Alright, satu lagi ada tambahan lagi sebenarnya. Ramai orang tak tahu. Tapi yang ini sebenarnya untuk penggunaan projector lah. Kalau ODL ni tak apa pun tak apa. Kalau just type sajalah PDF situ, mana tahu dia ada tambah lagi add-on baru kan. So dia akan keluar senarai PDF. Saya rasa setakat ni ada 2. Mana satu lagi? Oh itu Chrome extension. Chrome extension lain lagi. Tapi yang paling penting inilah. Untuk Google Slides add-on wajib ada ini. Okay, once kamu sudah install, katalah kamu sudah install kan. Alright. So, saya mau tunjuk kenapa saya cakap PDF tu just mau bagi interactivity punya elemen saja. So, kosong sekarang kan. Saya klik PDF tadi, dia akan keluar sidebar sebelah kanan ni. Okay. Dia working dia keluar dekat sini. Okay, dia ada beberapa komponen yang yang penting lah. Siapa mau try terus, tak perlu pun. Alright. Okay, so komponennya di sini adalah yang pertama adalah yang ini paling last, so mau start lesson kan. Tapi di sini kita boleh buat setting lah. Kalau kita just PDF kita tu siapa-siapa boleh jawab mau masuk sebagai anonymous, kita boleh kasih off ni require student logins. But then tidak praktikal lah kita buat benda ni just untuk kita mau tahu siapa yang buat kita punya kan. So kita kasih on lah supaya kita tahu siapa yang login. Biasa orang pakai Google account ni memang guna nama sendirilah. Alright. So itu saja yang untuk di sini ya. Dan last kali nanti kita akan guna untuk start lesson. Tapi yang saya mau tunjuk sini adalah yang pertama template library. Yang kedua ini kita punya buatan sendiri. Buatan sendiri itu apa maksudnya? Nanti kemudian ya. Dan yang ketiga adalah add audio. Ini best juga nih. Okay, kita boleh terus bersuara dari situ dengan mudahnya kita rakam. Dan student boleh buka. Nanti saya tunjuk satu lah contoh ya. Okay, ada masa lagi sikit kan. Jam 11 kan kita cakap tadi. Alright. Our template library. Yang ini adalah library yang sudah siap. Kita boleh guna. Contohnya, beginning of lesson. Apa yang kita boleh tanya? Ini ada banyak beginning, end of lesson, in the middle, critical thinking. Kadang ada yang tak sesuai, kita buat sendirilah. So, beginning of lesson, kita boleh guna ni. Contohnya, soalan macam, okay, kita bagi arahan. Okay, once kamu sudah open this, slides. Okay, kamu sudah open di slide. Dia akan keluar sini, jadi slide yang baru. Nampak ya? So, contohnya, as you come in and get settled, follow this instruction. Bagilah find your seat. Anda adalah pula seat kan? Ataupun find the most comfortable seat in your house ke whatever kan?
Okay, take a deep breath or whatever, take out your whatever. And Piadak answer, what was your main takeaway from the homework? Alright, so yang ini apa yang dia punya yang ini sebenarnya bukan interactivity ni, ini kita boleh buat sendiri. Kalau saya padam pun tiada function. Cuma yang satu benda kalau kita padam, tapi benda tu tidak akan berfungsi terus adalah ini. Link. Kau padamlah apa yang kau mau padam sini, asalkan link kau biarkan kekal di situ. Kalau saya padam ini pun saya mau buat soalan saya sendiri, saya punya interactivity sendiri, boleh. Asalkan link kekal di situ. Sebab link itulah yang akan akan enable function untuk student menjawab. Yang ini text slide, maksudnya student menjawab dalam bentuk macam short essay, something like that, text lah. Alright, so ini template yang dia sudah siapkan, kita boleh terus guna. Contohnya kita just mau tanya, how was your assignment yesterday? Apa lah, mau design baru lagi kan? So you just click on that one and then adalah. So budak-budak, yang ini pula apa dia punya elemen. Ini elemennya sebenarnya. Tadi dia hanya akan jawab dalam bentuk short text, but for this one dia akan drag macam yang kamu drag tadi. Itu namanya draggable slide. So dia kata student drag the icon. Kalau kita start lesson ni akan ada icon contoh yang bulat ni kan. Adalah icon yang kita boleh pilih, love ke apakah. Bolehlah student tarik. Dia tak tarik ke sini, siap dah dia. Kan? Kalau soalan homework mungkin terlampau susah kan. Itu kita akan bertanya. Ini banyak juga ni soalan-soalan pasal emotional learning, tanya dorang punya emotion. Saya kalau menanya emotional ni tak tahu lah, pernah tak gembira dorang. Stres memanjang. Okay, dapatlah bagilah dorang peluang untuk mau meluah juga kan. Kadang kita pun shock sendiri juga, kadang-kadang membagi saja. Dorang pun stres di rumah. Nak belajar 24 jam, mamak marah pula, nak menolong di dapur, dicap anak derhaka. Banyak saya baca dekat Twitter bagai semua tu kan. Dilema student belajar di rumah. Alright, so sini boleh pilih, itu yang template siap sedia. Macam mana juga kalau kita mau buat sendiri? Boleh, no problem. So saya tarik yang kosong tadi tu kan. Okay, so kamu pilihlah apa yang ini ya. Tadi sudah settle, so yang ini adalah elemen yang kita boleh masukkan dalam kita punya slide. Kalau kamu mau student tu jawab dalam short answer, kamu pilihlah, just pilih text. So dia akan kasih masuk tu elemen interactivity dalam kamu punya slide. Di mana dia akan hasilkan link tu. So terpulang dengan kita lah mau design dia macam mana. Saya akan tunjuk sikit teknik design termudah. Tak payah mau pergi keluar lagi. Sini pun boleh design Pak. Dia akan bagi ni link ni je. Inilah interactivity dia. Ini je kita pastikan jangan hilang lah. Okay. So mau tambah lagi link kosong. Apa lagi kita mau tambah? Contohnya, satu paling best. Ini biasalah kan, multiple choice. Ini number, kalau kita mau bagi. Ini draw, kalau kita macam saya suruh lukis muka superhero kan. Then you can masukkan draw. Draggable tadi, itu biasalah. Website, saya tunjuk kamu ya. Macam mana saya masukkan quizzes yang dorang boleh jawab direct dalam slide kamu. Okay. Saya pergi si quizzes. Kan saya cakap benda ni boleh jadi virtual classroom terus. Tak perlu pergi UPC sebenarnya. Tapi memandangkan kita kena sokong UiTM yang telah membayar banyak. So kita gunalah UPC tu. Tapi ini pun boleh digunakan untuk kiranya lesson planning lah. Saya ambil ini ya. Quizzes kamu tahu kan. So kamu boleh search apa semua. And then saya ambil assign homework. Okay, assign homework. Ini cara untuk mau embed dia sangat mudah. Just, ini of course kita mau setting dia. Contohnya saya bagi dalam masa seminggu lah. Kan, students self learning bagai semua. Ini kita boleh setting macam biasa, gamification. Dan klik continue, dia akan bagi kita link kan. Sama ada Google Classroom. Google Classroom boring kan, kita bagi dan macam tu je. Kita mau juga kasih interaktif ya. Just klik share a link. Copy je link. Saya terkejut. Kuat saya punya no. Ya kah? Slow, orang tak tengok. Orang tak tengok? Orang nampak ni? Sorry ya. Orang slow sikit. Alright, minta maaf. Fauzi kalau bercakap dah ada orang tegur, dia akan shock sendiri. Okay. Alright. Okay,
copy link, copy je that link. Jangan risau pasal di bawah tu function apa-apa semua. And then pergi klik dekat website tu, pastikanlah kosong, jangan pula ada sudah kita letak kan. Pastikan slide yang kosong. Klik kat website tu, dia akan minta kita masukkan link. Masuklah link tu. Macam saya ada kasih masuk Google Form, macam-macam boleh masuk dalam ni ya. So klik dekat ni, link yang kita ambil tadi. Kau Yutim Sabah. Quizzes kan. So, dia embed. Just klik update saja. So, okay, sampai situ rasanya sudah settle. Sebelum saya start the lesson dan tengok apa rupa dia, saya just tambah lagi satu adalah add audio. Contoh kita mau di slide yang pertama, kita mau bagi arahan kan. Jadi kita klik je dekat add audio to slide. Alright, add audio to slide. Dia akan keluar macam ni. Kalau kita sudah siap-siap dalam Google Drive, sudah ada kita rakam, kita punya rakaman tu, then boleh terus upload. But then kita memang jenis yang on the spot kan, baru mau then kita boleh record on the spot, no problem. So just click record. Okay, hello, assalamualaikum student. Oh, how are you? We miss you. Gitu, something like that. And then once sudah macam okay, so click. Sama ada kita meresume, kadang ada anak kacau, right? Atau kita rasa macam okay satu tadi kita klik save. Tapi sebelum tu kita boleh review balik sama ada jelas ke tidak. Record. Dengar kuat. Okay, hello, assalamualaikum student. Okay. Boleh. So, tak payah download, tak payah apa, just add audio to the slide. So, that audio akan added to the slide. Dekat slide student akan keluar arahan untuk dorang ini, audio included. So, mana-mana yang kita letak audio, tidaklah semua slide mau bercakap kan. Buat video lah terus. Ada slide-slide yang dorang just boleh baca dan buat interactivity, then tak payah lagi. Ataupun tak perlu pun kita bagi instructions pun tak perlulah kita sana. Tapi yang memerlukan kadang sekadar menulis saja pun tak cukup, kita mau juga explain bercakap kan, then use this, add audio to slide. Alright, so apa kelihatan, apa rupa dia di slide student. Sorry ya, saya terlampau excited. Okay, so saya tunjuk ya. Benda ni, kalau kamu pangkah macam ni, adakah dia akan hilang? Yes, dia tidak akan hilang selagi ada tu link. Tapi kalau kita just share macam biasa, kita share Google Slide, tidak akan ada tidak akan ada function lah to interactivity tadi. Alright, macam mana mau enable balik dia punya interactivity, pergi add on balik tadi, klik balik pedek. Biarkan dia keluar sidebar balik dekat sini sebab dia hanya akan function sejak setelah kita tekan start lesson. Daripada sini saja dia boleh function. Okay, biasalah Prof, drama Fauzi Akasia. Okay, dia akan bagi dua pilihan. Ada masalah kan? Kan jam 11 in future kan? Ini kita boleh guna dalam future. Saya tunjuk macam mana mau embed. Okay, student pace yang saya sebut tadi, kalau kita boleh consider macam orang tak boleh join. Yang ini instructor pace yang saya kata tadi, bila saya tahan slide tu, orang lain tak boleh gerak slide tu. Diorang semua segerak dengan saya menggunakan slide yang sama. So ini biasanya akan digunakan bersama video conferencing. Lebih menariklah video conferencing kita sebab kita tak shot sendiri macam sekarang. Lain kali saya buat session ni, saya pakai peer deck. Supaya yang lain-lain bukan sekadar mengecam. Sama-sama kita berinteraksi. Rasa tidak boring dah kan? Lecturer bercakap sendiri. Begitu. Tapi student face lah kita klik kan sebab ada kamu punya kan? Okay. So di sini dia akan launching, dia mana yang kita boleh pakai link tu ya. So link mana yang dia akan keluarkan. Macam saya sebut awal-awal tadi, kita akan dapat 90 hari premium features kan. Salah satu premium features dia adalah teacher dashboard ya. So selepas 90 hari tak dapatlah ni teacher dashboard kecuali kita adalah bayar tak jauh mahal pun. Kan kalau kita rasa macam berbaloi, so boleh teruskan lah. Tapi siapa yang rasa mau tambah lagi 90 hari boleh jumpa saya.
Saya boleh tambah. Okay, boleh share melalui Google Classroom. Okay, maksudnya instead of kita letak link dekat Google Classroom banyak-banyak kan, video lain, slide lain, apa lagi, tutorial Excel lain. Why not kita masukkan semua sekali dalam satu PDF ni, then dorang go through that dalam PDF tersebut. Kan? Dan kita share melalui Google Classroom. Sebab Google Classroom best-nya tu sebab dia boleh track juga kan, tracking bila student hantar, kita mau marking dan sebagainya, memudahkan. So, link yang kita boleh bagi adalah ini, yang tidak mau menggunakan Google Classroom, boleh klik link ini, mau pakai di U-Features, pakai klik ini, boleh letak dalam U-Features. So, siapa mau try study itu, di telefon dorang, kamu try lah ya. Di mana letaknya tu butang suara saya yang kuat tadi tu, type joinpd.com dan masukkan kod WAR jarak VYJ. WAR jarak VYJ. Okay, so saya tak payah copy paste dia punya link, kamu boleh pakai itu juga kod. And then saya pergi teacher dashboard, kita tengok siapa yang masuk. So kamu boleh nampak lah situ. Ini kalau ada notes lah dalam kita punya slide kan, so boleh pangkas saja. So I'm waiting for response. So baru ada satu student yang join, macam biasa si kami, saya punya PA. Okay. So jangan lupa ya, name session kita kasih nama lah macam kelas Isnin lah gitu. Pin whatever lah bagi semua kan. Kelas Isnin. Itu supaya kita boleh track. Sebab kita akan, kalau kita sudah gembira buat benda ni, confused. Dia confused. Kau kenapa confused? Belum start lagi. Tapi dah pula. Nampak ada 6 student kan yang sudah masuk. Okay. So boleh nampak ya siapa join, siapa yang belum join. Kalau kita letak dalam Google Classroom, automatic senarai student dalam Google Classroom akan masuk dalam tu. So kita boleh nampak siapa yang belum join. Kalau yang macam kita bagi kod macam tu kan, kita kiranya tiada dalam rekod kita lah berapa student. So dia akan macam ni lah, slow masuk berapa orang. Okay, so kamu boleh try interactivity yang saya buat student test kan, so boleh bergerak sendiri situ. So mungkin nampak baru ada satu orang menjawab situ. Okay, kau boleh klik dekat grid layout untuk lebih nampak. Dan kita boleh klik bagi feedback apa yang kau confused. Yang ini kita boleh jawab tengah malam sekarang. Jangan layan pagi disebab kan cakap student test. Maksudnya tiada kekangan masa. No time bound. That is ODL. Okay. Dalam masa seminggu lah kita bagikan contoh. Apa yang kau confuse contoh. Apa yang kau confuse. So kita boleh, so student tidak malu lah jawab, mau bertanya kan dalam WhatsApp. Student memang tak akan bertanya dalam WhatsApp tu. Dia tunggu semua orang. Okay, nampak macam panjang betul. Semua orang ada menjawab. So saya buat, saya nampak sikit. Okay. Slow. Okay, baik. Babu pening. Ya babu. Melapar kan babu. Bahas 10.34 lah. Okay, kita boleh nampak ya. Julia sedang delete respon. Kalau macam dia tengah melukis, kita buat macam suruh orang lukis graf kan whatever. Kita boleh nampak in real time. Kejap padam. Itu dah nampak tu. Naib tu. Then kita boleh nampak lah. Kalau kita nampak, sekali muncul satu paragraf, dia copy paste. Kalau macam ni, bagus. Tapi type ID dia sendirilah. Nampak kan? Pingsan. Kenapa pingsan, madam? Hai Fauzi. Hai. Macam artis. Okay, macam aku jual barang di Instagram pula. Boleh ni jual. Pelan-pelan. Mau laju. Nanti habis masa. Banyak. Excited macam tu. Nanti kita buat satu session lagi lah. Tapi rasanya untuk buat masa ni ada sudah yang boleh try pakai kan sikit-sikit lah tunjuk sama student. Lain sudah ODL pada semester ini sikit. Kan? Ada penambahbaikan. Bolehlah buat sikit-sikit. Nanti kita buat session yang panjang sikit. Memang benda ni kena panjang mana boleh. Saya pun melompat sudah tu. Okay, boleh nampak kan? Boleh. Dan ada lagi belum menjawab. So kita macam, Prof, kenapa tidak menjawab Prof? Libatkan diri. Gitu. Nah, ini kadang simpan, gitulah, simpan telefon, lepas tu tak tahu pergi mana merayau. Gitu. Kan, Miley Patrick. Saya selalu sound-sound yang di bawah ni lah. Kadang dia, turun-turun dia join. Bila saya suruh bersuara, dia bersuara. Tapi, dan bila kita suruh dia jawab soalan, dia tak menjawab.
Tu macam bingit kah? Mikrofon mahal, Prof. Saya cakap pelan jadi. Tapi terlampau. Okey ya, boleh nampak ya. So lebih kurang begitulah. So seterusnya pun boleh. Oh ada kualiti. So ada yang laju, ada yang kan. So sebenarnya kita boleh buka bila-bila masa kita mau buka time-time tunggu sayur rumah masak kan. Time-time tunggu isteri tengah bershopping. Bukalah telefon. Kan selesa juga buka telefon. Siapa tu? Mariam kenapa? Ni boleh nampak orang ada masalah dua ni. Semua ada masalah. Kamu juga ada masalah. Gitu. Okey. Okey, itu je lah. Walkthrough sebenarnya. Baru walkthrough. Belum lagi hands-on session yang betul-betul. Nanti kita buatlah. InsyaAllah kalau diberikan rezeki dan dilangsungkan hayat, kita teruskan berjuang. Alright. So, itu sajalah saya mau membebel hari ini. Terima kasih kerana sudi mendengar sebab saya lama sudah bercakap dengan orang. So, terima kasih. Sebelum kita tamatkan sesi kita pada pagi ini, saya mau mandi lagi, mau pergi masjid sembahyang Jumaat. Itu baru walkthrough ya. Ya doktor, baru walkthrough. Belum hands on ya. Ada banyak lagi features yang menarik yang kita belum sentuh. Kita belum masuk lagi dia punya repository di mana kita mau banyaklah nantilah, tak boleh cerita sekarang, nanti saya terpanjang pula. Masjid tutup kah? Tutup meh? Kedapatan. Kau ni Ziz tak pernah tutup rahsia. Batu baru dia merotan. Sudah merebak baru dia merotan. Okey. Okey, baiklah. Assalamualaikum. Okey, baik. Sorry ya Kak. Kalau bukan keluar ni, benda ni nanti last sambil kamu jawab tu kan. Cara untuk masukkan di dalam YouFutures. Last siapa yang mau join, siapa yang nak mau join boleh. Dah tidak join. Okey, saya ambil macam mana saya mau. Saya senyap-senyap sajalah, saya just macam mana, kamu tengok je lah apa yang saya buat sini, macam mana dia terhasil di sana ya. Okey, saya copy ni di link. Okey, macam biasa saya pakai saya punya magic code. Di mana mau letak tu? Di bawahnya dekat SRC tu kan ada. Ini namanya iframe yang kita containkan dia. Kita containkan di dalam ni code. So just paste that one. Control A, Control C. Ini siapa yang mau guna YouFutures lah ya. Maksudnya benda tu tidak lari di sana saja. Tak perlulah mau link-link itu bagi semua. Benda tu terrepository di sana. Contohnya saya pergi di sini, saya pergi Microsoft Sensornya. Acing. Okey, saya pergi contohnya salah satu saya punya code. Saya mau letak di dalam learning activity ni. Ini pun agak mengujakan juga sebab yang tadi tu dia kiranya tiada rumah kan. Link, dia pakai link. Yang ini dia ada rumah, maksudnya bila-bila masa student mau pergi itu chapter 2 ada pergi ke sana kan. Bolehlah dia pergi, okey. Alright, dia boleh pergi ke learning activities balik. Saya lah kan sebagai lecturer, kita pergi learning activities, mau masukkan tu peer deck. Saya mau masukkan dia di dalam week yang sudahlah week yang satu tu kan. Saya masuk pula di week 2. Okey, saya masuk dalam week 2, macam mana cara dia? Saya just click on that ni, saya klik post. Ini supaya nampak nanti dalam report kita kan banyak kita punya post. Padahal yalah. Ini kan learning activity juga. So peer deck, interactive slide panjanglah nama saya type. So sebagai content for example, macam biasa you click on the source yang tadi saya daripada magic code tu, saya paste sahaja, tak perlu risau, tak perlu apa tagging. Kalau mau tagging, saya mau enable tracking. Require view, tak perlu komen, banyak sudah dia komen dalam tu slide. Just click submit. So apa rupa dia nanti. Habis ni. Ini supaya dia ada kaitan dengan, so ini webinar YouFuture kan. Kalau dicap antara kaitan pula bercerita ni. Dia akan keluar macam biasa, kita klik, student klik feedback tadi dan dia akan keluar dalam rupa jelmaan seperti ini. Nah kan? Smart juga kan?
Inilah rupa dia. Wah, tu dah. Dia boleh jawab di situ. Hello, sir, gitu kan. And then ni yang saya bersuara tadi, bersedia ya bingit. Then kalau ada simbol tu audio included, then dia terus klik record. Okay. Hello, assalamualaikum. Whatever. Okay, dia just klik sini. Kan? You future lebih meriah. Main tarik-tarik lah. Ini sebagai student lah ni. Kalau dia masuk sebagai ni, so kita tidak perlu share link sudah. Kita masuk je dalam ni. Suruh dia go through je. Asalkan kita ada instruction saja. Depan-depan sekali. Kamu kena settle ini, settle itu, settle ini, bagai. So, dorang boleh jawab lah semua sini. Inilah last. Ni peer deck. Macam mana kita mau. Ni quizzes. Kita belum tunjukkan macam mana rupa dia. Ni kalau kita buka di sini pun. Kalau saya buka dekat sini contohnya, mana tadi? Copy link kan. Saya buka di sini. Saya tadi buka picture dashboard kan. Tapi kamu boleh nampak di telefon. Ada yang buka di telefon, ada yang buka di komputer. Kan tidak dia tertutup. Tidak dia terlari. Google Form kita boleh masuk. Video kita yang kita rakam masuk dalam Google Drive pun boleh masuk. Apa-apa semua. Cakap-cakap kamu mau kasih masuk apa. Kita kasih masuk. Tidak ada masalah. Pakai cak website punya tadi. Okay, kita boleh start main dekat situ. Whatever lah semua kan. Itulah peer deck. Sudahlah. Okay, ada music bagai. Whatever lah. Pangkah. Bising. Okay, terima kasih. Ya, Prof. Pakailah, Prof. Sudahlah selama ni nampak muda. Nanti nampak macam remaja sudah. Lepas ni jadi remaja. Ni macam ni lukisan siapa ni hari tu? Mana ni Dr. Dayang ni? Bukan Dr. Dayang, dia cakap thank you. Tapi lukisan ni macam aku je. Aku Muhammad Fauzi. Ini pula orang disuruh lukis cakap thanks. Ini tak ikut arahan lah ni anda bah. Tidak lah Nurzia. Saya suruh lukis tapi thank you. Tak ikut arahan lah tu. Ya. Dr. Uji memang sentiasa muda. Artis pula. Alright, so boleh lah ya. Terima kasih. So apa-apa saya update je lah nanti. Tapi yang ini best kalau untuk peer deck ni memang best kalau ada demo sekali macam ni. Kalau rakam sendiri pre-recorded tak pernah siap sebab macam tak bersemangat. Ramai lagi student dalamnya. Ini peer deck. Mana aku punya Zoom? Oh, ada invite your classroom. Lupa kasih tahu yang sudah keluar tu. Kadang kita kan dia ada sudahnya invite your classroom. Bolehlah invite masuk dalam tu. Senarai nama semua masuk dalam tu. Kalau kita tidak mau share dalam Google Classroom, boleh terus klik daripada situ. Ni kan saya ada banyak kelas yang tak ada isi pun dalam tu. Cobaan dia tu. Okay. Boleh satu, boleh. Siapa lagi dalam ni? Ada lagi orang kah? Saya nak mau keluar. Wih, ramai lagi, 50 orang. Minta maaf saya merepek-repek. Saya ingat anda dah sudah. Just sebagai penutup, minta maaf kepada Faikal lah kalau dari awal macam nampak proper, bila sudah masuk gula terlebih sudah terlupa diri lah tu. Tapi harap-harap apa-apa yang dikongsikan apa semua tu adalah manfaatnya kan, walaupun sedikit memudahkan urusan sama kita. Dan semoga semua mudahlah urusan kita nanti dan selamat berkuliah. Share balik pedek. Apa JVR tadi? JVR apa? Kod ke Kak Tohira? Video share video ni nanti akan share the link dekat dekat grup pensyarah link dia. Tapi saya mau cut dulu yang depan-depan tu. Macam banyak merepek di depan. Saya mau cut dulu. Sekejap. Sorry lah. Mula-mula memang proper kan. Fauzi, Prof tak kenal aku lagi. Kalau Fauzi propose sepanjang sampai ujung tu, itu something wrong. Kena check. You're welcome, Dokter. Ngambil ngantuk.
Ya, harap-harap Bapak membantulah. Bolehlah pergi try ya. Sikit pun jadilah kan. Letak suara, letak MCQ sikit. Pakai kamu punya slide sedia ada, no problem. Tak payah mau daripada scratch pun no problem. Just tambah saja tu interaktif. Jangan lupa ya untuk pengesahan kehadiran jam latihan bengkel. Boleh pergi grup chat dan klik the Google Form punya link untuk isikan maklumat anda. Ya, you're welcome, Madam. Madam Melinda, Madam Cynthia, Madam Felicia, Dr. Imelda. Ya, cuba Madam Doktor. Kalau sudah cuba, share lah dalam grup. Kita try jadi studentnya pula. Kan? Boleh kita memperkaya kita punya kreativiti. Ya, you're welcome. Ya, looking forward. Miley, kau juga looking forward for you too. Terus seru-seru tadi dikit. Saya tak kasih tahu saya ada dalam Google Meet. Ya, saya men-try tadi Google Meet. Nggak tahu lah saya punya Google Meet nih. Malam hari itu saya try boleh pula dia rakam. Dan bila saya try lagi pergi tadi masalah yang sama dia tidak boleh screen share. Shock sendiri kita. Screen share orang lain tak nampak. That is why kita berpindah ke Zoom kegemaran. So, okay, Madam Nawyani. Nanti kita share link Zoom ya, Zoom link. Ya, Madam, nanti saya share. Tapi kalau yang bukan dari mungkin adakah sini yang bukan daripada fakulti mungkin mau di-sharekan pun no problem, boleh share. Sama-sama dapat manfaat kan. Daripada fakulti lain pun boleh share jugalah yang kita dalam ni. Oh ya, Dr. Taufiq pun ada. Saya nak cek ya senarai nama tu. Saya kalau nak cek sudah saya ingat dorong si Aziz lah insyaAllah dalam tu. Sebab saya macam keluar saya punya perangai. Bila saya cek balik, alah. Lebih sudah aku ni. Baru dia tone down sikit. Pahala Jumat ya. Harap-haraplah pahala. Amin. Banyak dosa sudah. Okay, terima kasih semua sudi meluangkan masa. Harap boleh streamline kita punya pengajaran. Saya pun belum siap loh sebenarnya. E-teaching file, bukan e-teaching ya, itu tinggal saja, yes. Digital digital saja. E-teaching dia lain lagi sikit. Dia just online audit kan. PU, siapa PU? Kau lah. Bersedia ya, mana Dr. Syabli sudah keluar kah? Sedia ya. Saya tidak terlibat tuh. Aku sudah siap Pak, teaching file aku. Tapi itu baru satu semester punya. Semester sebelum-sebelumnya ada di office berhambur. Tolong kemas dia, kau boleh pergi campus kan? Tak pernah aku kemas file aku. Ya. Bunyi itu bunyi daripada speaker lah tu kan. So tiada seorang bersuara kan. Ramai lagi dalam ni. Saya matikan saya punya jalan dulu ya. Saya minta diri dulu ya. Saya. Bye-bye, Ji. Thank you Bye-bye. semua. Okay, thank you Yang masih semua. share, share tu. Okay, thank you semua. Thank you, Ji. Alright, no problem. Calak-calak. Mau get ready, petangnya ada meeting. Mau makan loh. Ya, Madam Jasmine. Okeylah, saya keluar dulu.
Stop share dulu. Recording. Where's the recording? Okay. Stop.